Hablemos de la Honda Tornado 250. Honda la dejó de fabricar y en vez de bajar, subió. La discontinuaron y las usadas hoy valen más que antes. Conseguís una con 40.000 kilómetros encima al precio de una moto nueva. Un cilindro, refrigerada por aire, tecnología de hace 20 años. Suspensión blanda que rebota en cada pozo. Y una fila de fanáticos que te juran que es indestructible. Yo te lo digo derecho. Es la misma moto que tenía tu primo en 2005, pero te la cobran como si fuera de colección. Toda esta leyenda por el módico precio de un riñón y medio.